Tu hi Laimi a kan cawitertu hlasak thiam Sung Tin Par le an pa zong Hakha harsatnak ton ruangah tuzan September ni 12 zan an rak phan i a mui zoh law a ba pah lai tin an ruah ko lai. Sinain chuahkehnak khuaram a phak tikah a batnak philh in hi bantukin aa panhter chihmi a si. Hi tu hi Hakha an phaknak in khoika hmanh an chuah rih lo caah zeihmanh an hmu rih lo. Hi Hakha ṭhang vemi si tikah amah nih Hakha puicimhnak kan ton thawng a theih in zei bantuk dah feeling timi le cucun Rungtlang a cim ti hrawnghrang Rungtlang tang hrawnghrang khi an rak tlun len tawnnak si. Khi a rak feeling pawl cucun Hakha rat ding an i timhtuahnak le zei bantuk in dah bawmhnak bawmhchanhnak kan cawlcangh lai tiah an hawile he an cawlcangh ning pawl amah nih a tawifiannak tin a vun kan chimhnak caan si lai. Lairam a ṭha hringhran ko kan miphun caah Zohcim lo khuadawh ram nuam ram nuam Laimi hruai vialte nih kan ram daw usih. Kum le caan an liam lio ah. Hramthok bik ah Laitlang ah a dang Kawlram ah a dang io tai hei ti le a dang dang cu ti lian e a dang harsatnak umnak ki sei ti mung dai bantuk cu kanmah zong nih mi a simi lawng kan hmu kan ton hna hi kanmah sinah zeitik hmanh ah Laitlang te hna cu tlung bal lai tiah kei zong nih ka lungthli pen ka ruat. Cun hi bantuk kan vun ton tikah kan ton dan hmanh a dang nak hmanh in a har deuh in maw na bia ruahsur ti lian lawng si loin vawlei cim te hna cu zeitik hmanh ah ruah bal lomi kan sinah phanh tikah a lau zong kan lau i hramthok bik ah hika i ummi aw khuami khuapa zei nan um lai ti hramthok bik ka lungre thei. Cun pahnihnak ah cun kanmah kan tlonlennak taktak cu ralkap tili le rungtlang hrawng cu kan ngakchia lio tein nifatin kan ti lai cu kan kalnak kan tlonlennak si. Mah vialte a chim dih ti hramthok bik ka theih i nang nih na rak ṭinmi hmanthlak te hna maw ka rak hmuh tikah hramthok bik cu ka ngaihchia tuk. Cun ka nu he zong kan ruah lengmang khin kan pahnih cun hramthok bik cun kan ngaihchia tuk kan ṭap. Sihmanhsehlaw tlawmpal ah zankhat zan i ka vun ruah ṭhan tikah aw zeitindah Lairam mati a vun tlun tikah zeitindah kanmah zong nih kan tuah khawh tawk kan tuah lai timi lungthin hramthok bik ka nei lai. Keimi hi hlasa Laimi nih kan cawisan thawng in minthang pakhat cu ka si ko zei pipa ka tuah khawhmi cu um lo. Zeihmanh ram ca zongah ka tuah khawhmi cu um lo. Ka lungthin dihlak in atu kan rak ratmi zong hi a dang ca cun ah Sungtin pa kalmi tlai tuk zeidah va tuah hnga timi zong a tampi comment ka ti zong ka hmuh tikah hi ka ratmi hi cu a harsami ka rak bawmh hna tinak cha in nanmah he ka ngaihchiatpi ve ka khua ka ram ah ka rak tlung ṭhan mah lungthin in ka rak rami si. Zeihmanh keimah nih cun minung lei cun zei pipa ka tuah khawhmi hna lo sinah ka ka khat te nan tha chia hlau timi bia te zong sia keimah nih a harsami mithmuh kutton in rak rat te hmuh hrim ka duh ve caah a tlai a tlai e santlai lo e ti si loin kem zong nih a caan a ka rem biknak caan ah kanmah zong kan nuva cu kan rak rat hi bantuk kan rak ratnak caan si. Hringhran ko kan miphun caah Zohcim lo khuadawh ram nuam ram nuam Laimi hruai vialte nih kan ram daw usih. Kum le caan an liam lio ah. Kei cu a dang nakin Hakha khua harsatnak le vawlei cimnak phanh tikah ka rak umnak le ka rak ṭhannak si tikah a dang vialte nakin a dang nakin hramthok na kaa tel khawh lo hmanh ah Hakha mi he lungkhat tein hramthok le ka lungfak hmasa ding timi cu nan zapi te theihter ka duh ve hna. Kei zong biatak tein Hakha ṭhangmi ka si tikah tam tuk ka khua ca ngaihchiatnak tampi ka ngei. Atu cu a ra lai ding caan ahcun zeitindah kan khua kan ram kan remh lai timi caah makha ka lung chungah um deuh i kanmah zong kan ti khawh tawk tein Rangoon zong ah siseh a cheu nih Laitlang mati si Hakha khua si ti an theih le cang ah hramthok bik keimah ṭin fong ka set hmasa zeitindah kan tuah khawh ve hnga ti a cheu nih cun khoika dah hlungwei ṭhen ah kan thei lo i a cheu cu keimah sinah kanmah suro chinchin zong nih hlungwei tete pek duh mi ka sin nak hna. Cun kanmah hmailei kan i timhtuahnak cu atu a ra lai ding thla October thla maw October. October ni 29 le ni 30 hi kanmah kanmah keimah thazaang cu organize ka tuah khawhmi a tlawm tuk ruangah Yakhain pawl he Yakhain le Chin data ပြန်လည်ထူထောင်ရေး timi fonhtonh i tu a kan i tim i organize a kan tuahpiakmi cu anmah pawl an si ko nain kanmah zong Laimi nih hin keimah he Cho Su Khin he a dang Laimi hlasatu Nicholas hei ti te pawl cun Genevieve hei ti a dang hlasatu kan hawi le Zamnu hei ti Laimi vialte zong zan khat puai tuah kan i tim te MVP a si lai i ni 29 le ni 30 zan si lai i kanmah Laimi hlasa zong lawng zong si lo a dang zong nih a dang kan hawile hlasa zong nih ah kanmah zong nih tel cio le si bantuk cun kanmah zong nih kan bawmh khawh zat kan i bawm cio le timi lungthin he tampi nih bawmh i hlasak tiah kan timh ve hna. Mah zong cun Rangoon ummi Laimi vialte si zongah kan puai zong kanmah puai rak zoh te khan aw Laimi ca kan ṭang ve timi mu anmah nih lehmah pakhat an cawk zongah mihe Lairam ca ṭhanchonak ding ca timi lungthin te he zapi tein tha rak kan bawm ve cio timi kha mah zong cu chim ka duh. Kan ti khawh tawk chuah cio in rian ṭha ṭuan zuam cio usih. Entainak lungput tel loin thluachuah van ni tlang ko seh. Bawi Khrih min in ram le miphun ca ṭuan u. Cun atu hi cu ka rak luh pah khan zeihmanh cu khua cu mui pa cang zeihmanh kan hmu lo nain hramthok bik ah Hakha khua ṭu ka timi cu mei a ra mi ka lung tuk. Hlan lio kan ngakchia lio bantuk si te lo cun ka rak rat thluahmah ah Toyota zong sia dawr thar te hna zong sia ka hmuh bal lomi ṭai inn ṭha ṭha le aa dawhdawh inn tampi ka hmuh tikah kaa lawm tuk. Cun hi vanchiatnak kan tonmi le kan tonmi le mah vawlei cimnak thawng i harsami vialte zong nan lung rawk hrimhrim lai hi ticun Lai Laitlang cu ram tampi kan nei ko i Pathian nih mah aa dawh deuhmi le a ṭha deuhmi le Hakha khua mah aa dawh deuh mi dirhmun tiang in thluachuah kan pek ṭhan lai timi kha chim ka duh. Hi ticun kan biakmi Pathian a nungmi Pathian si caah kan thlacam le ti zong ka zumh. Cun kan zapi te zong nih hmur le kaa lawng si lo biatak te Laimi Lairam ṭawṭannak ding ca cun a ṭhanchonak ding ca cun kanmah Laimi cungah hramthawk ding ah kanmah kut cungah um mah ca cun mi nih a kan bawmh ding kha mi thazaang i bochan lo i kanmah thazaang hrim nih ramleng ummi zong nih ramchung ummi zong nih i zuam cio usih timi kha chim ka duh. Cun Hakha Thantlang Falam Tidim ti lo Laimi vialte kan lung i khat kho dih hna seh timi hi keimah ka saduhthah si. Si, kan i lawm. Atu hi tuzan hin suimilam zeizat hrawnghrang dah Hakha nan rak luh si? Tuzan kan luh kha paruk hrawng si cang lai mui cu mui cang pa in. Pasarih hrawng sang lai cu. Si thaizing hi zarh pani si. Thaizing hi hlasak an in sawmnak te ti bantuk cucun kan theihnak ah khi harnak a tongmi an i dornak hmun ah hlasaknak in siseh cun a dangdang zong thazaang peknak ngei men lai ti thawng kan theih. Cucu program na ngeihmi a tawinak na van kan chim kho hnga ma? Thaizing hi cu pumhnak ah biakinn a caan um zat mu biakinn khoika biakinn paoh ah ka sa dih ko le kan aunak vialte ah mu karuk hrawng ah ka va sa lai. Cun nikhat ni zan sele te nikhat ni zan tu kha cu atu sakhan hall ah ka va kal le a thak ah hnit a thak ah hnit main hall tu ah khan ka va kal le keimah nih cun zei pipa ka va tuah khawh lo zongah min hmuh ko ton min hmuh tein va ton hna i hla va sak piak mah ti kha kaa timmi si ko. Cun a dang ralkap timi lei ka va zoh lai. Cun a dang sinak hmun kip ah ka va kal te lai. Hakha sau nan caam thiam lai ma? Hakha ah ni hnih cu ka caam lai. Nau nan chiah ta ke ngam ko lai ti ko. Nau kan chiah ta i ngam ko lai pi nih rak zoh ko ṭha te. Ah, si si. Nan kan tlawn lonak zong sau e. Hakha nan kan hmuh tikah cun nan i chaw le dih hnu ah caan kan ngeih khawh sual si le nan kir lai ah caan tu kan la ṭhan te lai cu. Ei la ei la. Si si. Na bat lak ah caan na kan pek a lawm tuk. Aa lawm ve.